Chwng bosoro soi satta rok. To physically bepar do, boyes ni bepar ya, onek somoy o. Boyes abo theke te boyes tabo eta. Boyes abo eta. Hospital khlaimani. Sabrani kotha. Dirgho bosor kudi nengmung, kudi nengmung. Abisi twi koto kori dabi jabo puron khlai nai lab tongwi nini. Motamoti tong, tabuk tong. Choli tong. Tamo nokni se nwng thaya sani swkang o tarlong to khai town committee khlai thani town buksa khai thani. Oh. Tabuk ba. Obo de khlainai, jomdi khlainai, kok malai tong tabuk. Kaisa toma khlainai bwle. Bumung to taga no nung. Tongthok kha, tei khakchang kha. Kwdwkma bosor chini kwcham bondhu, chini Rohindra Debbarma, chini ex MDC, bo bai phai malai phaikha, boni bagwi belai khe bwkhao tongthokjak kha. Chwng sai mano bo hai borok rok chini ha dophani bagwi kwbangma samung tanglangkha. Borok puila TUJS khlainairok borokno anchalik dol saitwi phainai ni Da Rathindra songno borok kwbangma borokni obhigota tongo. Aboni chwng maje maje okrarokni thanio chwng agini kok rokno chwng khwnana nango. Borokni experience, borokni je obhigota, abo belai khe chwng samung nango. Aboni tini ang boni phoro malai phaikha. Boni 80 ni upor boni boyos, bo sori hamyani bagwi tabuk swk sori rok rakliya. Kintu chwng boni ashirbad nango, bo hai okra rokni ashirbad nango chwng. Borok to agini chini tak porjonto bo anchalik dol khai tongo, bo kunu party thangya, bui hai waisa CPM, waisa Congress, waisa BJP, o hai wngnai jat borok ya bo. Bo belai khe bwkha kwrak, bo belai khe jatino hamjakma tongo. Abo bagwi tak porjonto bo kunu boni lora chora wngya kho bo. Bo anchalik dolo tongkho. Abo ang bono belai hambai ma rwo. Tei boni poribar bono hambai ma rwo. Chwng borokni thani o kwbangma swrwngnani tongo, sinani tongo. Abo yang chini Da Rathindra belai hambai ma rwo. Ishwar bono teibo tong thung, ashirbad khai thung. Bo teibo kwdwkma tongwi thangthung, abo ang bono boni bagwi chwng surinai. Tei chwng chini party torof theke je mansak chwng bono chubanai. Haino hai belai khe hambai, tei chwng boni sanio chwng ashirbad sano, hambai.